បាទសួស្តីអ្នកនរគ្នាជួបគ្នាមកកាន់មេរៀនទី20ហើយនឹងហើយគឺតកតងទៅនឹង OO modeling discussion ហើយនេះគឺភាគ2យើងមើលទៅឃើញថាយើងនេះគឺ classes identification ជាមួយនឹង design ហើយ the step wise technique ហ្នឹងធ្វើការ identify ជាមួយនឹង design classes យើងមើលទៅឃើញថាមាននៅ describe use cases develop នៅ ER diagram ហើយបន្ទាប់មកយើងធ្វើការ extract បាទជាមួយនឹង OO extend entity ចប់ពី step ហ្នឹងហើយយើងចូលមកកាន់ draw នៅ sequence diagram ហើយយើងអាចនឹងធ្វើការ derive ជាមួយនឹង design នៅ classes ចុងក្រោយគឺ draw នៅ class diagram នេះគឺចំណុចចាប់ផ្ដើមនេះគឺចំណុចបញ្ចប់បាទclasses identification ជាមួយនឹង design step 1គឺយើងធ្វើការ describe នៅ use case នៅពេលណាដែល use case diagram ហ្នឹងត្រូវបានគូចេញមកហើយ use case description ហ្នឹងគឺនឹងធ្វើការ provide ដែរ step 2គឺយើងធ្វើការ develop នៅ ER diagram ហើយដូចគ្នាវិធីសាស្ត្រគឺប្រើនៅក្នុង database analyst ជាមួយនឹង design ដូចគ្នាហើយនៅក្នុងនោះគឺ grammatical analyst គឺធ្វើការ focus ទៅលើ noun ជាមួយនឹង verb ហើយយើងចាំមើល step បន្ទាប់ទៀតនេះគឺ step ទី3គឺយើងធ្វើការ extract ជាមួយនឹង OO extend entity គឺថា entity នៅក្នុង ER diagram ហ្នឹងគឺអាចនឹងធ្វើការ directly model វាជាលក្ខណៈ raw classes តាមរយៈ OO extension ហើយ raw classes នៅក្នុង stage មួយហ្នឹងគឺ only capture នៅ data requirement សម្រាប់ application ហើយ behavior នៃ application ហ្នឹងគឺ have not been captured by this raw classes yet បាទគឺ behavior នៅក្នុង application ហ្នឹងគឺអត់ទាន់ capture ទេដោយ raw classes ហ្នឹងហើយ raw classes ហ្នឹងគឺមាននៅ three main purposes បាទគឺទី1ធ្វើការ produce នៅ database structure ដែលវា ready សម្រាប់ physical database design ហើយ implementation ដោយ DBMS បាទហើយទី2នោះគឺ provide នៅ entity classes ដែលបន្ទាប់មកយើងអាចប្រើប្រាស់វានៅក្នុង sequence diagram ណាហើយជាមួយនឹង other diagram ដែលវា capture នៅ behavior នៃ object ចុងក្រោយគឺ enhance ជាមួយនឹង finalize នៅ attribute នៅក្នុង data model បាទហើយហ្នឹងគឺ step 3 step 3បន្តទៀតគឺ OO extension នៃ entity គឺវា consider ទៅលើ generalization multi value attribute ហើយជាមួយនឹង OO extension ដែល in relational database model បាទហើយ generalization example ហ្នឹងគឺមានដូចជា the subclass បាទ subclass គឺ hourly employee នេះគឺបាទជាមួយនឹង salary employee គឺ represent នៅ under the class employee ហើយនៅក្នុងនោះគឺ employee មាននៅ employee number employee name address employee date hire ហើយនេះគឺ hourly employee គិតជាម៉ោងគឺនៅ under employee គឺមានដូចជា employee number ជាមួយ hour rate ហើយ salary employee គឺ under employee បាទគឺមានដូចជា employee number ជាមួយនឹង annual salary multi value attribute example គឺ employee គឺនៅក្នុងនោះមាន employee number name address phone ដោយ phone ហ្នឹងវាគឺជា array ដែលវាធ្វើការ define នៅក្នុង class ហើយវា represent នៅ multi value នៃ entity attribute គឺ phone step ទី3គឺដូចគ្នាបន្តទៀត raw classes ក៏ដូចជា relationship របស់វាហ្នឹងគឺ form ចេញជាលក្ខណៈ conceptual data model នៃ application ហើយ conceptual model data model ហ្នឹងគឺវាធ្វើការ develop សម្រាប់ use cases ហើយវា possible to have as many conceptual data model as there are use cases
ฉะนั้นបើសិនជាមាន20 cases one also will have 20 conceptual data model ដែរបាទបើសិនជា20 use cases data conceptual data model ក៏20ដូចគ្នាហើយ model ទាំងអស់ហ្នឹងគឺ need to be integrated into one model ដែលនេះគឺ can be done during the conceptual data modeling phase ឬក៏អាចធ្វើការ translate individually into class relationship ហើយ then integrated នៅក្នុងអំឡុងពេលហ្នឹងគឺយើងត្រូវដឹងថា a given class relationship ហ្នឹង can be employed ដោយ several use cases បាទគឺ class relationship ហ្នឹងគឺអាច employ ដោយ several use cases the integrated class relation ហ្នឹងគឺ constitute នៅ entity class នៃ system ឥឡូវគឺយើងមើលទៅឃើញថា class entity ហ្នឹងគឺមានតែ attribute ទេហើយ next steps show how this can be used along with other kind of use classes to capture នៅ behavior នៃ system បន្ទាប់មកធ្វើការ derive នៅ final class diagram នៃ system មួយហ្នឹងមុនពេលធ្វើការ introduce កាន់ step 4 គឺយើង draw នៅ sequence diagram ហើយ step 5 គឺយើង derive ជាមួយនឹង design នៅ classes អញ្ចឹងយើងដំបូងមើលនៅ definition class សិនទៅគឺ entity class វាគឺជា object នៃ entity class ហ្នឹងវា hold most of the data នៃ application ហើយ to obtain នៅ entity class គឺ supplement នៅ raw class attribute ជាមួយនឹង responsibility គឺយើងហៅវាថាជា method ហ្នឹងហើយ object នៃ entity classes គឺ persistent ដោយ they exist beyond the life of a session ហើយពេលខ្លះវា life នៃ system តែម្ដងគឺតាក់ទងទៅនឹង object entity ណាគឺវាលក្ខណៈ persistent ហើយ special notation សម្រាប់ entity class ហ្នឹងគឺ circle intersection ជាមួយនឹង horizontal line គឺយើងដូចឃើញខាងក្រោមនេះមូហើយមាននៅ horizontal line នៅខាងក្រោមអានេះគឺបញ្ជាក់ថាវាគឺជា entity class boundary class បាទគឺជា object នៃ boundary class ហ្នឹងគឺត្រូវបានប្រើប្រាស់ដោយ actor សម្រាប់ធ្វើការ interact ជាមួយនឹង system ហើយ example នៃ boundary classes ហ្នឹងមានដូចជា form diagram box menu ជាមួយនឹង other screen ហើយ the boundary class ហ្នឹង also serve as establish communication ជាមួយនឹង system មួយផ្សេងទៀតឧទាហរណ៍ថា legacy system boundary class insulate នៅ system ចេញពី changes outside the system ទោះបីជា the look and feel of form might need to be changed occasionally entity classes generally remain no unaffected បាទគឺ entity classes ហ្នឹងគឺអត់មាន affect អីទេហើយ actor ហ្នឹងគឺ permit to communicate with the system through boundary classes only as analyst stage one boundary class per actor ឬក៏ use case pair ហ្នឹង generally recommended បាទ annotation សម្រាប់ boundary class ហ្នឹងគឺយើងឃើញឯនេះលក្ខណៈវាមូលអញ្ចឹងទៅហើយមាន line អញ្ចឹងណាបាទហ្នឹងគឺ boundary class សម្រាប់ធ្វើការឲ្យ actor ហ្នឹង interact នៅក្នុង system ហ្នឹងឥឡូវយើងមើលបន្ថែមទៀតគឺចំណុចមួយទៀតគឺ control class ហ្នឹងវាធ្វើការ coordinate នៅ task ជាមួយនឹង capture នៅ main application logics នៅក្នុង use case ហើយវា insulate នៅ entity class ចេញពី frequently changing business rule ជាមួយនឹង policy យើងប្រើនៅ control class making the entity class more reusable អាចធ្វើការប្រើប្រាស់ឡើងវិញបានហើយជាមួយនឹង at the analyst stage គឺថា recommend that each use case have one control class បាទគួរតែមានមួយសម្រាប់use case មួយហ្នឹងdepending on the complexity of the use case the control might become several control classes ឬក៏ disappear at design stage បាទគឺវាអាចអត់មាននៅក្នុង design stage ទេហើយ sequence diagram ហ្នឹង will derive it responsibility គឺ method the notation សម្រាប់ control class ហ្នឹងគឺដូចយើងឃើញហើយ circle arrow ដែលវា point back ទៅកាន់ beginning វិញ
ហើយដូចជាយើងឃើញនេះគឺមានសញ្ញាព្រួយដែលឆ្អល់ខ្លួនវាណាបាទខ្ញុំធ្វើការ zoom in តិចទៅគឺយើងឃើញហើយនេះអាហ្នឹងគឺ control class ដែលជាលក្ខណៈ capture នៅ main application logic នៅក្នុង use case classes identification ជាមួយនឹង design ហើយនេះគឺ step ទី4គឺយើងឃើញថា draw នៅ sequence diagram employ នៅ use case diagram review ដើម្បីធ្វើការ determine នៅ use case ហើយ determine នៅ actor ដែលវា interact ជាមួយនឹង use case យើងកុំធ្វើការ model នៅ interaction រវាង actor ដោយសារ actor វា outside នៃ scope នៃ system consider one use case at one time ហើយ maintain the text space detail description នៃ use case នីមួយៗសម្រាប់ធ្វើការ given use case ហ្នឹងគឺយើងធ្វើការ specify នៅ boundary class រវាង use case ជាមួយនឹង each actor ដូច្នេះហើយបើសិនជាមាននៅ actor 2គឺយើងមាននៅ boundary classes ហ្នឹងក៏2ដែរហើយបើសិនជាមាន given នៅ use case គឺយើងធ្វើការ specify នៅ one control class ហើយយើង derive នៅ entity class ចេញពី conceptual data model សម្រាប់នៅ use case ហើយ interactions នៅក្នុង sequence diagram ហ្នឹងគឺរវាង object នៃ classes not among the classes គឺរវាង object ទេមិនមែនរវាង classes ទេហើយ you should use the notation គឺដូចយើងឃើញហើយបាទគឺ dot ហើយឈ្មោះ class មកមាន underline នៅខាងក្រោមនឹងដើម្បី indicate នៅជា object បាទ object នៃ class customer rule សម្រាប់ sequence diagram គឺ actor ហ្នឹងគាត់អាចធ្វើការ talk only to boundary object ហ្នឹងក៏អាច talk only to controller ជាមួយនឹង actor ហើយ entity object ហ្នឹងគឺអាច talk only to controller អាច talk to boundary object ជាមួយនឹង entity object ប៉ុន្តែមិនមែនជា actor ទេហើយ controller ហ្នឹងគឺអាចនិយាយទៅកាន់ controller ផ្សេងទៀតបានគឺយើងមើល the rule illustrate in the នៅខាងក្រោមនេះហើយបាទគឺអានេះគឺអូខេណាបើន័យថា actor ហើយជាមួយនឹង can talk only ជាមួយនឹង boundary object បាទ boundary object គឺយើងឃើញហើយ boundary object ហ្នឹងគឺអាចនិយាយជាមួយនឹង controller boundary object គឺអាចនិយាយជាមួយនឹង controller ជាមួយនឹង actor បាទហើយ entity object ហ្នឹងគឺអាចនិយាយជាមួយ controller បាទគឺយើងឃើញហើយ controller can talk to boundary object ហើយជាមួយនឹង entity object នេះគឺជា sequence diagram example គឺយើងឃើញហើយមាននៅ customer order form ហើយ order control customer line item order ជាមួយនឹង product customer ហ្នឹងគឺធ្វើការ select នៅ item ហើយនៅក្នុងនោះគាត់អាចនឹងធ្វើការ select ចឹងទៅបាទនៅក្នុងហើយ create order ហើយក៏ add នៅ item បានហើយចំណុចមួយទៀតនេះគឺតាក់ទងទៅនឹង provide នៅlogin info ណាគឺ request នៅ login verify ហើយបាទ verify login ហើយពេលហ្នឹងគឺអាចចំណុចមួយទៀត review នៅ order review get customer information get នៅ order information get នៅ line item get នៅ product information calculate នៅ discount calculate នៅ tax calculate នៅ shipping ហើយត្រឡប់មកវិញចុងក្រោយគឺ display នៅ order ឲ្យទៅកាន់នឹង customer វិញចឹងទៅហើយអាហ្នឹងគឺ sequence diagram ហើយនេះគឺ collaboration diagram គឺយើងឃើញ customer គាត់អាចធ្វើការ select ដូចតែខាងមុនចឹងគ្រាន់តែថានេះគឺនៅក្នុង collaboration diagram ហើយបន្តមកទៀតទី1ទី2ហ្នឹងគឺធ្វើការ select នៅកាន់ item select item ហើយ create នៅ order ហើយយើងមើលតាម step ណាហើយបាទអាចធ្វើការ add item ថែមទៀតបានហើយយើងមើលទៅគឺវាមាន step របស់វាធ្វើការ provide នៅ login information ហើយគឺធ្វើការ request នៅ login ហើយ verify នៅ login តើអាចចូលបានអត់ទេប្រើប្រាស់បានអត់នៅបន្តមកទៀតគឺយើងធ្វើការ review នៅ order ហើយបាទនេះគឺចំណុចបន្តមកណានៅក្នុងហ្នឹងគឺយើងឃើញឲ្យមាន order form line item អីហ្នឹងហើយតរហូតទៅគឺបាទឥឡូវយើងមើលទាំងអស់តែម្ដងទៅគឺ get customer information
hay get no order information ទី14នោះគឺ calculate នៅ discount calculate នៅ tax calculate នៅ shipping calculate នៅ total បន្ទាប់ពីយើងបាន total នឹងហើយគឺយើងធ្វើការ display នៅ order detail display order detail នឹងហើយចំណុចទី19គឺធ្វើការ confirm នៅ order បន្ទាប់ពី confirm order ហើយយើងត្រឡប់ចូលមកកាន់ order form នេះ confirm order នឹងទៀតហើយយើងអាចធ្វើការ charge នៅ customer ហើយ update នៅ order information ហើយ update នៅ line items update នៅ inventory email នៅទៅកាន់ customer វិញហើយ display នៅ receipt ទៅកាន់ customer ហ្នឹងហើយទីបាទគឺនិយាយទៅគឺវាមាន step ទាំងអស់ហ្នឹងណាបាទទៅមករហូតហ្នឹងហើយយើងឃើញហើយមាននិយាយទៅកន្លែងទាំងអស់នេះគឺសិតតែយើងបានឃើញហើយមុនហ្នឹងហើយនេះគឺ collaboration diagram យើងមើលមកកាន់ step ទី5គឺ derive class derive ជាមួយនឹង design classes គឺយើងធ្វើការ analyze class diagram ដែលវា show នៅ class ជាមួយនឹង relationship រវាង class ទាំងអស់ហ្នឹងហើយ behavioral aspect នៃ class diagram ហ្នឹងគឺអាចធ្វើការ derive ចេញពី sequence diagram ឬក៏ collaboration diagram គឺវាធ្វើការ receive នៅ object ជាមួយនឹង class ដែលវាមាន responsibility ឬក៏ method ហ្នឹងនៃការ implement នៅ message the structural aspect នៃ class diagram គឺ available from conceptual data modeling ដែលវាលក្ខណៈ similar ទៅកាន់ ER diagram ហើយ individual class diagram ហ្នឹង from different use cases គឺអាចធ្វើការ integrate in way similar to how conceptual data model គឺ integrate ហើយ the translation form from an interaction diagram ហ្នឹង to a class diagram គឺ make mechanical because system ចេញពី sender to receiver ហ្នឹងវាទៅជាលក្ខណៈ responsibility ឬក៏ method នៃ receiver ដោយសារតែ attribute ហ្នឹងគឺវាអាចធ្វើការ represent នៅក្នុង raw classes in addition of responsibility complete នៅ class diagram សម្រាប់ use case បាទនេះគឺ class diagram example គឺមាននៅ order បាទគឺយើងឃើញហើយ customer នេះគឺ multi value ហើយនេះគឺ function ខាងលើហ្នឹងគឺជា attribute line item នេះគឺជា function បាទហ្នឹងហើយគឺដូចអ្នកនរគ្នាឃើញនេះគឺជា class diagram example ឥឡូវយើងមើលភាសាទៀតគឺយើងបានមើលទៅលើ object modeling discussion ទី2ហើយនេះគឺ step ទាំងអស់6 step ចេញពី describe នៅ use cases develop នៅ ER diagram extract OO ជាមួយនឹង OO extend entity draw នៅ sequence diagram derive ជាមួយនឹង design classes draw នៅ class diagram នេះគឺ step ទាំងអស់មួយណា step 3 step នេះគឺ entity class boundary class មានរូបរាងអញ្ចឹងហើយ control class មានរូបរាងអញ្ចឹងគឺវា capture នៅមក application logic ហើយ draw នៅ sequence diagram បាទរូបរាងនៃ collaboration diagram step 5 derive ជាមួយនឹង class design classes class diagram example បាទអញ្ចឹងយើងបានមើលហើយនៅក្នុងមេរៀនទី20គឺតាក់ទងទៅនឹង O modeling discussion ភាគ2អញ្ចឹងយើងចាំមើលនៅក្នុងមេរៀនបន្ទាប់ទៀតយើងនឹងនិយាយពីអ្វីអរគុណចំពោះការតាមដានរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយ